بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъер шаригӀаталда жаниб Къуръаналъги, гьединго хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисаздаги релълъин гьабун буго Аллагьасе гӀибадат гьабиялда хадубго хирияб жолъун эбел-инсуе мутӀигӀго хьвади, эбел-инсуе адаб гьаби, эбел-инсуе хъулухъ-хӀурмат гьаби. Гьелъ цо дагьабго гьелъул хӀакъалъулъ бицин бокьун буго жакъа. Эбел-эмен разилъи гьеб кколила, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагь разилъи. Гьединго эбел-инсул ццин бахъине гьаби, гьеб кколила ТӀадегӀанав Аллагьасул ццин бахъинаби. Гьелъ, диналъул вацал, дидасан байбихьун, нилъеца кутакалда кӀвар кьезе кколеб буго эбел-эмен разияб хӀалда хьвадизе. Лъабго аят бугила, диналъул вацал, цоцазда хурхун бачӀараб, ай нилъеда амру гьабун бачӀараб. Лъабго аят бугила, гьеб кколаха: بسم الله الرحمن الرحيم، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. ТӀоцебесеб аят. Ай нужеца какги байила, закатги кьейила. Гьалъул магӀна буго, гьаб Къуръаналъул аятазул цояб гьечӀогун цояб къабул гьабуларила Аллагьас. Ай, кигӀан как бананиги, фаризаяб закаталъе мустахӀикъаб боцӀи-мал бугев чияс гьеб фаризаяб закат бахъичӀогун, кигӀан как бананиги, цо рукугӀ-суждацин къабул гьабуларила Аллагьас гьесул. Хурхинаб бугила Аллагьасул. КӀиабилеб аят. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله والرسول. Нуж, нилъеда абулеб буго Аллагьас, Аллагьасеги мутӀигӀлъейила, Аллагьасул аварагасеги мутӀигӀлъейила, гӀалайгьиссалату вассалам. Аллагьасеги мутӀигӀлъунин абун, аварагги, аварагасул ирсилалги рокьичӀогун, аварагасул суннаталде дагӀбаги бан, аварагасеги мутӀигӀлъичӀогун, гьебги гьесул грамцин Аллагьасе мутӀигӀлъи кколарила, цин щибниги гӀибадат Аллагьас гьесул къабул гьабуларила. Связанный бугила кӀиябго. Лъабабилеб аят. بسم الله الرحمن الرحيم. أن اشكر لي ولوالديك. صدق الله العظيم. Аллагьас амру гьабулеб буго нилъеда кинабниги нигӀматазухъ жиндие шукру гьабейила, жиндие мутӀигӀго хьвадейила. Гьединго гьелда хурхинабун абулеб буго, эбел-инсуеги шукру гьабейила. Ай, дол рази гьарейила, дозул ракӀ бакъазе гьабугейила. Дозие шукруги гьабичӀогун, дозул ракӀ бакъазеги гьабун, Аллагьасе гьабураб шукруги Аллагьас къабул гьабуларила. Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха гьел аятаз малъухъ хьвадизе. Гьединго Къуръаналда аят бугоха: بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Гьелъул тафсир буго, диналъул вацал, нужецайила Аллагьасе бацӀцӀадаб лагълъи гьабейила гьоркь, щибниги лагълъиялъулъ щибниги жо гӀахьал гьабичӀогун. Гьединго эбел-инсудехунги лъикӀ рукӀайила нуж, берцин рукӀайин амру гьабулеб буго Аллагьас Къуръаналда жаниб. Гьелъ, хириял диналъул вацал, эбел-инсул хӀурмат тейи нилъ кколаха Аллагьасе данде рахъин. Гьелъ гьеб кколила чӀахӀиял мунагьаздасан. Гьанчи ахирзаманалда хал гьабидал, хириял диналъул вацал, нилъеда рагӀулеб буго, хӀатта бихьулецин буго, лъимал эбел-инсуе данде къасандила. Гьеб мехалъ нилъеда амру гьабулеб буго, даже бурун, цо рази гьечӀеб гьумералъунцин ралагьугила эбел-инсухъ. Гьединцин киб гурин букӀунеб, цо-цоял данде къулкъудулел руго. ХӀатта дида рагӀанаха чанги эбел-инсуе данде ккор борхарацин лъимал ругин абун. Аллагьас элги кантӀизаригиха, нилъги кантӀизариги. Гьелъ, гьанже гьеб жо щиб жоха ккараб, диналъул вацал? Гьеб жо бугила ахир заман, ахир къиямасеб къо гӀагарлъиялъе гӀаламат. Эбел-инсуе данде лъимал рахъин. Гьединго Къуръаналда цоги аят буго: بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. Ай, Аллагьас нилъеде амру гьабулеб буго эбел-инсуде лъикӀ рукӀайин абун. Дальше продолжение буго аяталъул: «حملته أمه كرها ووضعته كرها», – абун. Ай, нуж эбел-инсуде лъикӀ рукӀайила, гьей эбелалъила нуж ургьир цӀакъ захӀмат раччанила. Гьарулеб мехалъги цӀакъ захӀматалъун гьарунила. Гьелъ нуж кутакалда адабалда рукӀайила эбелалдехун. Гьеле жеги аят. Гьелъ, хириял диналъул вацал, Аллагьасе бищун бокьулеб гӀамал щибин цӀехун буго Бичасул аварагасде асхӀабзабаз. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буха, фаризаяб Аллагьасе берцинан хӀузуралда бараб как бугин абун, цоги щибин абун буго, эбел-инсуе мутӀигӀлъи бугин абун буго. Гьелда хадуб. Гьелъ, хириял диналъул вацал, категорически бегьуларо эбел-эмен гьоркьор, кӀалъалеб мехалъ гьоркьор къотӀизаризе. Гьединго эбел-эмен ахӀтӀелаги тун цо рахъалъухъун валагьун ине, рагӀичӀхъул гьабизе. Гьединго эбел-инсуда цеве-цеве вилълъанхъизе, цин гъол цере риччазе. Гьединго эбел-эмен рачӀанхъа эхеде рахъинчӀогун гӀодор кӀунчӀезе, гъозухъе бакӀ кьечӀогун. Гьеб жо кутакалда исламалда жаниб какараб жо буго. Гьеб Аллагьас нилъеца гьаниб цӀарал аятазе данде бугеб жо буго гьеб, диналъул вацал. Цоги Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما». صدق الله العظيم. Гьел эбел-эменила чӀахӀиял кӀодолъараб мехалъила, возрасталда рахараб мехалъила, гьезда цоял ругониги кӀиялго, нужеца гьезде уффин абураб жоцин абугейила. Ай, гьедигӀанцинха заралияб жоха, уффин абураб жоцин абугейила гьезде данде. Гьединго гьезде гьаракь борхунги кӀалъагейила, берцин хӀерен кӀалъайила гьезде, абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун бугоха, чӀахӀиял мунагьал сан кколила эбел-инсуде хьандей. Гьанже гьикъун буго Бичасул аварагила, эбел-инсудеги щила хьандулел гӀадамал. Аварагас абунила, эбел-инсуде хьанде кколила гъол лъималазул гӀайиб, цо чи, кӀиго чи къацандел мехалъ, цоясул эбел-инсуде жо абураб мехалъ, гьас повод кьолила гъов чиясе асул эбел-инсуде абизеги, хьандезеги. Гьелъ мехалъ, нилъер гьаниб, к сожалению, гӀадатлъун битӀараб жо буго гьеб, сразу цо гьитӀинаб къец ккегун эбел-инсуде рортула. Эбел гӀодагийила, щибал кинал гьабигийила инга муха. Гъол жо бегьуларо, гьале аварагас абулеб буго эбел-инсуде хьанде чӀахӀи мунагьасан бугин абун. Чагьарулъул дандиявги тӀамулего жиндирго эбел-инсуде хьандезе. ГӀалкъаматин абун чи вукӀанила аварагас заманалда, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀакъ гӀибадат-дин гӀемерав, кӀал кколев, какарав чи вукӀанила гъов. Цо нухалъ гьечӀанила Бичасул аварагас аскӀове, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосул лъадиха, Бичасул аварагин, жиндир бетӀергьанчи ГӀалкъамат цӀакъ рухӀ бахъиялъул унтулъ вугинха, кинги гьесда гьес шагьадат битӀулачӀин. Гьаб нилъеда киназего лъалеб къисаги буго, бугониги баракаталъ бицун тела. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лъабго асхӀаб битӀун гъосде аскӀоре, гъосде малъин шагьадат битӀизейин абун. Кинги дозда кӀун гьечӀо гъосда шагьадат битӀизабизе, хвалил унтулъ вугев чиясда, рухӀ бахъиялъулъ вугев чиясда. Гьанже рачӀун руго гьал Бичасул аварагин жидеда кӀочӀин досда гъоб шагьадат битӀизабизе. Цинги аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам, досул эбел-эмен ругищин, ругин абунила, гьедин батанани, досул эбелалда абин, рес батанани ане ячӀин, батичӀун живго вачӀин элъухъе. Дой ячӀун ругемел херай гӀаданай тун хогъой. Долде абун гъолъ абун буго Бичасул аварагин, гьес жиндир чӀужуялъул рахъги ккун гӀемер ракӀ бакъвазабунин. Жий цӀакъ гьесдехун жиндир ццин бугинха. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб мехалъ, гьелъ бугинха гъос шагьадат битӀизе кӀоларогун, мун тӀаса лъугьинила гьесдаса васасдаса. Лъугьинарин, жиндир гӀезегӀан ракӀ бакъвазабун гьесин абунила. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, амру гьабун буго асхӀабзабазе, хехаб жо гьабун, цӀул бакӀарин, цӀаги бакун, цӀадалъ вухӀизе вугин гьев. Гьанже хӀинкъун эбелалъ абун буго, ягъарин жинда цеве жиндир вас вухӀи, гьеб жинда хӀехьезе кӀоларин. Вагь, дуниялалда вухӀи дуда хӀехьезе кӀоларин мехалъ. Мунги тӀаса лъугьинчӀун ахираталда анхъо жужахӀалъ вухӀул гурин абун, гьелдалъун гъойги тӀаса лъугьун йиго, васас шагьадатги битӀун буго, гьагъадинан берцин куцалъ ахираталда вуги ун вугоха. Гьанже, хириял диналъул вацал, гьаб бакӀалъ кӀудияб нилъее дарс буго, эбел-инсул ракӀ бакъвазе гьаби сабаблъун кколеб бугоха рухӀ мекъса бахъиялъесин, шагьадат битӀизе кӀолареб буго чиясда, кигӀан гӀибадат-диналда гӀумру ананиги. Гьанже суал бачӀуна, Чанги нилъеца эбел-инсул ракӀ бакъвазабула, чанги руго ракӀ бакъвахъего, дора-гьанир Россиялда ун, эбел-инсуде берцин рехичӀогун, гъо кӀодолъарамат гъозие кумек гьабичӀогун, къватӀире эбел-эменги рехун. Гьанчи эбел-эмен ахиратал ун хавсан, гьанчи гъо кин тӀасалъунарилел? Гьелъиеги руго хӀадисал, диналъул вацал, нилъее рахӀмат. Аллагьас абул гьечӀищха: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». Досда тавбу гьабейила, нужго рохизе рукӀине. Щив чи вугонаниги жинца дуниялалда эбел-инсул ракӀ бакъвазе гьабун, гьел тӀасалъугьин гьаризеги успеть гьавичӀогун дол ахиратал анани, гьанчи ракӀ-ракӀалъ ракӀ гурхӀун, гьезул мунагьал, жиндир эбел-инсул мунагьал чурин Аллагьасе гьардон, Аллагьасила гьел гьесдаса разиялъун гьаризе ругила. Гьединго щибаб рузман къоялъин абулеб буго хӀадисалда, щив чи вугонаниги жив эбел-инсул хабаде вахине ун, гьениб жинца цӀалун Ясин, гьеб Ясиналъул хӀарф рикӀкӀун гьасие мунагьал чурулила. Гьединал Аллагьасул гӀурхъи гьечӀеб рахӀмат цӀоб бугоха, диналъул вацал, нилъее. Аллагьас нилъее кумек гьабеги гьелдасан пайда босизе. Гьев Вагьб бину Мунаббигь абурав, амма цеве гъов ягьудиясул жоги насраниясул динги лъалев чи вукӀун вуго, гьанчи гьав табигӀинав чи вукӀарали, гьас бицунеб буго, Аллагьас гьеле вахӀю гьабунила Муса аварагасде, гӀалайгьиссалам: «Я Мусайин, дуца тӀалаб гьабин эбел-инсул разилъи, дур гӀумру халат гьабизе бугин. Гьединго дуе наслабиги кьезе ругин, дур разилъи тӀалаб гьабулел. Ай, мун разиял куцалъ хьвадулел наслаб кьезе ругин». Гьединго щив чи вугонанигин жинца эбел-инсул ракӀ бакъвазабун, гьел къварид гьарун, гьесул жинца, Аллагьас абулеб буго, жинца гӀумру къокъабизе бугила гьедин чиясул, гьесде тӀадеги тӀамизе ругила, гьесиеги кьезе ругила лъимал жинца гьесул ракӀ гӀодизабулел. Гьедин жакъа нилъеда бихьулха, диналъул вацал, эбел-эмен, инсул адаб-хӀурматги рехун, гьел къватӀирги рехарал, гьеб мехалъ гьезул адабги цӀуничӀел, кигӀан гьел ахӀдананиги, гьезул малъа-хъвалги росичӀел чагӀазе нилъеда бералда рихьула чангиясда, гьезиеги гьарун, васал-ясал гьезул грамцин адаб гьабуларел. Гьедин гӀадлу буго ТӀадегӀанав Аллагьасул. Гьел нилъеего цо баракаталъе букӀине ахир гьабун бицун тела къиса. Дов Бану Исраилазул заманалда вукӀун вуго, Мусал заманалдаха, гӀалайгьиссалам, ГӀамил абурав цо бечедав чи. Гьанчи гъосул гъоб ирс кьезе цо вацгӀал гурони гьечӀо вукӀун вуго. Гьанчи гъоб гъосул кинаб бечелъи жиндие щвезе букӀине. ХӀасил ккун цо къоялъ радалалде чӀван ватун вуго бечедав чи, ГӀамилин абураб цӀар бугев чи чӀван рехун ватун вуго. КӀиго росдада гьоркьов рехун ватун вуго след тӀагӀин. Гьанчи гъо чӀварасул гӀадамал рахъун гъо вацгӀаласде подозрение ккун, дов чӀвазе кьинчӀун гьал, хӀасил ккун цоцалъ разихъин рукӀун руго гьал. Гьанчи гьазул цонигасул гьечӀо доказательство. Итлъун вуго Муса аварагас аскӀоре. Гьарун буго Муса аварагасде Аллагьасде гьарин, гьав чи чӀварав чи бицин жеде динаб. Гьанчи гьарун буго Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, Аллагьасде, Аллагьас абун буго мехалъ, Муса аварагас вахӀю абун буго, эзде абин гӀака хъвейин. Гьанчи гьал ягьудиял риххахъичун, чӀварав чи бицин, ниж рачӀунин асухъе, гьанчи дуца бицун гӀака хъвей щибин, жойин абун бичӀчӀичӀун гъозда гъоб, махсари гьабулев щибин жедейин абун, махсари гурин, Аллагьасул амру бугин, гьев чӀварав чи лъазе гӀака хъвейин абун. Гьанчи гьал суал цӀехун, кинаб пародалъул, кинаб кьералъул, цебе ккараб гӀакаги хъун тӀорал рукӀун руго. Гьанчи суал цӀехараб мехалъ Аллагьас кӀимит гъозие гъо къвакӀизабун буго. Ималъ определенный суалаз определенный гӀака хъун гуронани къабуллъулеб хӀал буго Аллагьас гъозие. ХӀасил калам, гьал гьеб заманалъ вукӀун вуго цӀакъ эбел-инсуе, инсуе мутӀигӀав цо вас. Гьанчи гъосда цо къоялъ цо якъутха бичулев, цо жемчуг бичулев цо чи ватун вуго 50 000 динаралде. Гьас абун буго, кьейинха жиндие гьеб жибго, жинца духъ гӀарац кьелин, гьеб гӀарац лайнлъураб гъамасалъул кӀул жиндир инсул къаденаб бугин, эмен кьижунин гьабсагӀат. Цо дагьаб чӀайинха. Кинги чӀезе рес гьечӀин гьабсагӀат гӀарац кьун гуронани, жинца кьеларин чӀун вуго гъов чи, базарган. Васас абун буго, эмен ворчӀизавизе жинди бокьун гьечӀин, гьев эмен ворчӀизегӀан мун чӀанани, жинца дуе 10 000 тӀаде кьелин. Гьанчи абун буго базарганас, гьабсагӀат дуца жинди гӀарац кьолеб бугонани, жинца 20 000 гъоркье бахъилин дуе. Гуро, 10000 гъоркье бахъилин, 10000 гъоркье бахъилин. Гьеб мехалъ имам васас эмен ворчӀизегӀан мун чӀанани, жинца 20 кьелин дуе тӀаде. Гьеб мехалъ разилъиларищха базарган, разилъун чӀун вуго. Гьеб мехалъ вахъараб мехалъ эмен вахъинегӀанги чӀун инсуц гъоб кӀулги босун кьураб мехалъ эмен цӀакъ разилъиларищха инсуца бихьараб гъос гьабураб адаб-хӀурмат, гьеб мехалъ цо букӀараб гӀака, доб гӀака васасе тун буго инсуца. Хадуб гьагъал гъол жугьутӀал рачӀун, Муса авараггун цадахъ рачӀин рачӀун, гьагъаб бичун буго лагъаб гӀакдал тӀом цӀураб меседалъухъ. Гьедин баракат. Цоги риваят буго, гьевго вас вукӀарила гьаб заманалда, гъодина цӀакъ эбел-инсуе мутӀигӀавха, хадуб гъосул эмен вукӀарила лъикӀав чи, гьагъа гъосул букӀарабила бече, гъо бече, дос рохьоб битӀарабила, хадуб Аллагьас аманат гьабун, кӀудияб мехалъ васасе цӀарги чӀунха. Гьанже дов эменги хун вуго, гьав вас вукӀун вуго, ва васги гӀеларищха, вас вукӀун кутакалда эбелалъе хӀурмат бугев. Гьас сордо бикьулеб букӀун буго лъабиде, цо гӀибадаталъе, кӀиабилеб макьие, лъабабилеб эбелалъе хӀурмат гьабизе. Гьединан рохьой ун цӀул гьабун, гьединан эбелалъе хӀурмат гьабун вукӀарав чи, хадуб эбелалъ ракӀалъ щвезабун буго гьасде, дуе цӀар чӀван тараб гӀака бече букӀанин рохьоб битӀун, гьеб мехалъ гьеб Аллагьас инсанасда бер чӀвараго лъутулеблъун гьабун бугин, Аллагьасул цӀаралдалъун ахӀун гурун асуги бачӀунарин гьеб, мун дове айин, дуда чӀван гьебги бачун нахъе бачӀайин. Итлъун вуго вас рохьове, батун буго кутакалда берцинаб нуралъул цӀураб гӀака, гьас Аллагьасул цӀаралда бачӀун буго, добги бачун инагун, гӀакаялъ хӀалбихьи цӀехун буго гьасде, цо мун жинда тӀаде вахун щвен вахун, мусу гӀаканги ватилин, жин тӀаде вахун щвен митлъунарев. Эбелалъ жинде тӀаде вахин абичӀин абун буго. Мун жинде тӀаде вахун вукӀаравани, жив дуда тӀокӀаб бихьулароан абулев гӀакаялъ. Гьанчи инагун, нуха данчӀван вуго цо вехь. Гьас абун буго, жинца дуе гӀакаги кьелин, гьелъухъ жив рокъощан вачин гьелда рекӀинавун. Эбелалъ рекӀине, чи рекӀин гьавин абичӀин. 10 гӀака кьелин, жинде бичин гьавин абун буго. Гьей бичинги абичӀин, мун дурго нухалъ айин абун буго гьас. Гьанже цо заман гьаб гӀакаги тӀагӀун буго, дов вехьги тӀагӀун вуго. Хадуб гьас цӀисан Аллагьасул цӀаралъун ахӀараб мехалъ доб гӀака бачӀун буго, гьанже доб гӀакаялъ абун буго, фасихӀ мацӀалъ кӀалъан буго гъоб, дов вехьасул сураталъ бачӀараб илбис букӀанин, дур хӀалбихьул букӀанин гъоб, гъолда дуца жив рекӀин тун вукӀаравани, жинда тӀад, дуда жив тӀокӀаб берда бихьулароанин. Дуца Аллагьасул цӀаралъун ахӀидал, гъолъ бачун инеб букӀараб жиб малаикас доб бихъамун жиб духъ щвезабунин. Гьанчи рокъов щун вуго, эбелалъ абун буго 3 динаралде базаралда бичин гьаб, дуда жив барахщун йигин, дуего кумекги букӀине гьаб бичин базаралде. ВачӀун вуго цо чи базарган, жиндие бичин гьеб 5 диргьамалде. Бичиларин абун буго, эбелалъ лъабгойин абун букӀанин. Эбелалъ дандбаз кколин жинца. Итлъун вуго, дандги бан буго 6 диргьамалда бичин абун буго. ВачӀун вуго, гьеб мехалъ абун буго, цӀикӀкӀун кьелин, эбелалъ дандги бачӀун бичин. Дуца гьаб гӀакдал цӀайи рикӀкӀун месед кьунаниги эбелалъ данд бачӀун бичиларин абун буго. Гьеб мехалъ итлъун цӀисан дандбазе. Гьеб эбелалъ бичӀун магъу чи гурелъул, малаик вукӀин. Гьеб мехалъ эбелалъ абун буго, досда дандбайин гьаб вообще бичилевщин, бичичӀевщин телеб. Хадуб итлъун малаикасда абун буго, малаикас абун буго, гьеб бичугин тӀокӀаб базаралго вачӀунгин, гьеб босизе Бану Исраилцахъ Муса вачӀун вугин духъа нужехъа. Гьединан вачӀун Мусагун гъобги хъун гьагъалъул цӀоко цӀураб меседалъухъ бичун буго васас гьагъаб гӀака. Гьагъадинан баракат лъун буго васас. Гьанчи гьалъулги нилъее, диналъ вацал, кӀудияб дарс буго гьанжени гьаб Къуръаналда рехсараб къисаги буго гьаб, эбел-инсуе мутӀигӀлъиялда аскӀоб наслабазе букӀунеб баракат. Гьединго дов НухӀ аварагас жиндирго вас ахӀидал, цо вас вачӀана аскӀове, досул наслаби аварагзаби лъугьинаруна, гӀалимзаби лъугьинаруна, наслаби гӀемерлъа, наслаб баракат лъуна. Цоги васас инсуе НухӀ аварагас жаваб гьабичӀо, досул гӀемерхалъ гӀалам къосараб лъугьинабуна. Гьединаб жо буго, диналъ вацал, гьаб. Аллагьас нилъее киназего кумек гьабеги, гьел нилъер эбел-инсул къимат гьабизе, гьезул адаб гьабизе. Гьел гьечӀезе Аллагьас кумек гьабеги, гьезие дугӀа гьабизе, мунагьал рахчи тӀалаб гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.